Ko te reo te kākahu, ko te whakaaro te huarahi, ko te huarahi ko te ao tūroa o te hinengaro, Aue tō kuri e, e tā Himi Henare. Tuatahi rā me mihi ki te tūpuna nei a Rāhiri. Ko te herenga o Rāhiri i mōmona ai te whenua o Ngāpuhi i te tangata. Tāne whakapiripiri e tū nei, e whakarūruhau nei, e manaaki nei i a tātou i tēnei rā. Tū tonu, tū tonu. Te whaea Papatuanuku e takoto mai rā hei whāriki mō tātou te hunga ora. Takoto mai, takoto mai. Kia koutou ngā mate o tēnā marae, o tēnā marae puta noa i te motu. Mai mai rā koutou te ruanuku o te ao Māori, te tawhiti atu i te ruanuku o Maumahara, tā Hekenuku mai. Kua hinga kaha mai te hinu o Matariki i runga i a tātou. Hauē taku rangatira, kua riro. Kia koutou ngā taonga tūpuna e hora nei i mua i tōku aroaro. Ko koutou te take kua whakarauika mai mātou o koutou uri whakaeke. Ko koutou ērā i para i te huarahi hei oranga mō mātou. Ki kona mai koutou i roto i ngā mihi. Te pū o te wheke karanga mai i runga i ngā kaupapa nui taioreore o tēnei wiki. Ngā manu tioriori o te tatau o te whare i kaha tuku te reo karanga, te reo waiata i tēnei ata. Hei māngai ngā ope kia tata ki ngā manu kōrero o te Tai Tokerau. Mō koutou te whakamiharo nei. E kore e mātau aku mihi ki a koutou ngā kaiwhakawā. Ko koutou e whakaputa ngoi ana kia kimihia i ō tātou māngai mō ngā whakataetae ā-motu. Kotahi anake tāku e mea ana ki a koutou. Karawhiua ngā māka ki tētahi rau. Ka hoki mai au ki te ao tūroa e noho nei au. Ki a tātou kua hui nei i runga i ngā kaupapa whakahirahira. Ngā manu whakataka pōkai i te ata hāpara, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Ka huri te kai o tēnei waka ki taku take kōrero. Mā te kōrero Māori te kāinga ka puawai ake te reo mō ngā maramara e heke mai ana. Erangi, he nawe tāku. He maha rawa ngā reo i tōku kāinga, i ia te rā, i ia te rā. Nā reira, me pēhea au e mōhio ko tēhea te reo e tika ana mōku? I aku kaumātua e tamariki ana, ka nui te āwangawanga o te iwi, i te ruarua o te hunga kōrero Māori. Ka taka te wā, Ka whakakotahi ai ngā kākākura o tēnā iwi, o tēnā iwi, kia whakatūria kaupapa hei whakarauora i tō tātou reo. Mei kore ake ko rātou hei penapena i te purapura kia ora te mauri rangatiratanga. Ka mate tātou ki te pō. Nei ko ngā hua a ō rātou wawata. I te tau 1982, ka tū te kohanga reo tuatahi ki Wainui-ō-Mata. Toru tau ki mua, ko te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Ko koe tērā e kui, Kāterina Mataira. Kātahi ko te wharekura, te whare wānanga, te wiki o te reo Māori, whakaata Māori, aha noa nei. Erangi, ahakoa ngā tini kaupapa kua whakatūria e ō tātou kaumātua hei oranga mō mātou, ko te reo matua i te kāinga, nō te hunga tāhae whenua kē. Anei taku wero mō tātou te iwi Māori. Me rāhuitia tātou katoa i ō tātou kāinga kia Māori anake te reo. Mā te whakamana kore i ngā reo kē atu, ka puāwai ake mō ngā maramara e heke mai ana. Kia rukuhia i taku take tuatahi, te whakaaro ia mā te kura tō tātou reo e ora. E kī ana te kōrero, He taniwha hikuroa mātua mā. Ahakoa tō tono i ahau ki Kura Māori, ki ngā akomanga Māori raini, Ki te Pākehā tō reo, ka Pākehā tonu ahau. Kaua e pōhēhē mā te kura tōku reo e ora. Kātahi te hē ko tērā mātua mā. Ko te reo te hā o te mana Māori. Heoi, he hē katoa te hā e puta mai ana i aku kaiwhakaako. He tauira auraki ahau. E kore tōku reo e ora i te kura auraki. E ono ngā haora ahau i te kura ia te rā. Mō ngā haora e rima, ko te reo matua, ko Pākehā. Ko ngā mārau, ngā kaiako, ngā whakaaro, ngā tūmanako mō ngā maramara e heke mai ana, ko Pākehā. Kotahi haora anake te roanga mōku hei rukuhia i te puna o te ao Māori. Kotahi haora anake mātua mā. E mōhio ana ahau i ngā uauatanga kua pā ki a koutou ki te ako i te reo. Koina te take i tono koe i ahau ki te kura, ki te ako i te reo, kia whakahoki mai ki te kāinga, kia puawai ake mō ngā maramara e heke mai ana. Erangi, mehemea ko te kōrero Māori i te kāinga te whāinga, he aha te uaua? Nā konā, ki te tono koe i ahau ki te kura, me haere koe ki ngā wānanga reo. Kauaka e whakataumaha i ahau me tō whakaaro māku anake te reo e kawe. Kāo! Nā reira nei te mānuka whakawaha, kia tautokohia ngā kōrero kua horahia, kia rere te reo Māori i ō koutou kāinga, kei puta ake te pātai i ō tātou uri whakaeke, I ahatia koe taku reo Māori? I ahatia koe taku reo Māori? I ahatia koe taku reo Māori? Mātua mā, kōrero Māori mai! Raise your hand if you didn't understand a thing I just said. If I offered you a piece of chocolate that made you instantly fluent in te reo Māori, would you eat it? I asked this question to my class, and the answer was a resounding yes. It is evident that te reo Māori is a treasure desired by everyone. And if more of us were fluent in te reo Māori, our language will flourish in our homes, right? Wrong. Because although there are some of us who are already fluent, we often choose to speak English. Latest reports showed that the amount of Māori who can hold an everyday conversation was 21%. That makes us a minority. And being a part of a racial minority comes with many challenges, like the dominance of English language and Western culture over Ngai Māori, and the isolation, discrimination, and judgment that we experience as a result. So, we choose to go the easy road. We choose to speak English. We are stuck in a vicious cycle of language dominance. Unless we can change the mindset that we must fit in with the Western culture, our language will never flourish. The desire to learn te reo Māori has increased in recent years. Learning te reo Māori has become more popular that beginner learners, beginner classes are at capacity. But my question is, how can beginner learners ever be fluent if they have no one to talk to in everyday conversations outside of their nighttime classes? For te reo Māori to flourish, it needs to be heard everywhere. And that is the responsibility of fluent speakers. I thought about it and I realized I was guilty. To be honest, I wanted to write this entire speech in English. Not because I wouldn't be able to write and deliver an amazing kōrero in my native tongue, but because in this Western English-speaking world, I've become lazy. We must stop letting our laziness put our native language on life support. In closing, We must remember that we come from a long history of stolen identity. And when we lost our identity, we lost our power and our cycle began. We are living in a cycle that is so hard to break that if we don't change now, your mokopuna will be asking you, what did you do to my Māori language? My goal today was to persuade you all to make Te Reo Māori the only language in your home. Raise your mokopuna with Te Reo Māori as their first language. As Whina Cooper once said, take care of our children. Take care of what they hear. Take care of what they see. Take care of what they feel. For how the children grow, so will be the shape of Aotearoa. Thank you.